pom no ces pab muab share tawm mus na, kuv los teb tus yawm txiv plab dab dab ntawm no qhov lus nws tso video tawm no na. Yog ib tug nkauj Hmoob Nplog tuaj yuav txiv nyob rau Suav thiab na. Mus yuav mab yuav Suav, Suav coj mus tua, coj mus ncaws, coj mus tsim, los tib pab yuav yuav peb cov hluas nkauj mus yuav txiv nyob rau sab Suav teb ces los tib pab yuav yuav saum tuag xwb na. Ho cov mus yuav txiv rau sab Amelikas, Fab Kis tej ntawd, lawv los me lawv rog li rog na, noj qab qab pw sov sov, vim hais tias nyob rau sab teb chaws Suav mas lawv nyiam nyiam sib tsoob thiab nyiam nyiam sib txiag, tsis zoo li teb chaws Amelikas es muaj muaj hauj lwm ua tsis khoom sib txiag na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv los teb tus yawm txiv Hmoob Amelikas los los rau no. Ntuj yawm txiv, kuv qhia koj tias tau peb cov me ntxhais peb tuaj yuav Suav peb yuav yuag los vim yog peb tsis tau tsoob li os los. Kuv qhia nej hais tias peb teb chaws Suav pem no ces nej cov nyob Amelikas thiab nej cov nyob Nplog nej tseem xav hais tias peb tuaj yuav Suav, Suav nws muab peb ua ua no yog, hais nej tias Suav tsis ua pom na. Suav hlub peb cov pom li os, Suav hlub hlub na. Hais nej tias Suav tsis ua li os, Suav pais khwv nyiaj rau peb xwb na. Peb nyob pw sawv lig ces tus txiv tias koj pw ib chim koj mam sawv na, thaum twg koj xav sawv koj mam sawv, koj yog ob tug me nyuam no xwb ntawm kuv tus txiv na yom. Ces yus pw lig lig yus mam sawv xwb na, ces yus tus txiv twb sawv ntxov pem hauj lwm ces yus tsis tau qau tsoob li os, qhov peb yog no los yog peb tsis tau qau tsoob os. Qhia nej tias peb Suav neeg tsis ua pom li nej xav lawm. Nej cov Hmoob Amelikas ntawd los cov ua qau ua pom na, cov laus plaub hau hle tas peb tus do do nrog lug tog plab zais zais los niag qau twb ua tsis tau twb tsis muaj zog los tseem noj tsuj muaj zog na yom. Nej cov Hmoob Amelikas mas haj yam ua los ho, nej tias peb yog Hmoob Nplog tsis peb tuaj yuav Suav, Suav thaj ua pom li. Suav tsis tsheej li los Suav tsis ua, tej thaum Suav xav nws xav xav ua na yom, es yus muaj me nyuam nyob hauv plab los peb teb chaws Suav no mas muaj me nyuam mas lawv tsis pub ua pom na, qhia nej paub na yom. Mas yus muaj me nyuam nyob hauv plab mas lawv tsis ua mas lawv tsis ua yus mas tej thaum yus xav xav na yom, yus tias ua kiv tej no mas lawv tsis kam li ho. Lawv ntshai lawv rab ntawd tswm kiag ces lawv tus me nyuam ho tawm plaws los ces lawv tsis kam tswm li ho. Peb yug me nyuam tas peb taum peb lub hlis plaub hlis nce pais peb tus txiv thiaj nrog peb ua na, nws ua los nws tsis siv zog npaum Hmoob Amelikas tswm thiab. Yeej maj mam ua xwb os, muab lo lus no faj rau tus yawm txiv los laus plaub hau do do no na.